اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайда дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кхаллечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа доьшур ду вай, إن شاء الله تعالى. اللهم قني شر نفسي واعزم لي على أرشد أمري. اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت وما أخطأت وما عمدت وما علمت وما جهلت. ХӀара пайхамара Ӏамийна доӀа ду вайна, صلى الله عليه وسلم. اللهم قني, я АллахӀ, ларве ахь со, شر نفسي, сан дегӀо суна гӀонаг хьехарх, ле сан дегӀо хьоьхуш долу гӀочух, хӀунда аьлча النفس أمارة بالسوء аьлла, дегӀ гӀонаг хьоьхуш ду. Вай шиъ мостагӀа ду. ШайтӀа ду арара мостагӀа, вай дегӀ ду чуьра мостагӀа. АллахӀ Дала лардойла вай и шинне мостагӀах. واعزم لي على أرشد أمري. واعزم, Ӏазимат, гуттара а ахь цхьа цу тӀехь сацам бина, со вухур воцучу цу тӀехь дӀавахийта ахь со аьлча, стен тӀехь дохуьйтуш ду вай? Уггара гӀоли болчу некъа тӀехь, дикачу некъа тӀехь, нийса некъа тӀехь. اللهم اغفر لي ما أسررت. Я АллахӀ, гечде ахь суна, аса къайладаьхьнарг, وما أعلنت, ас гуш динарг, وما أخطأت, ас ца хууш динарг, وما عمدت, ас хууш динарг, وما علمت, суна хиънарг, وما جهلت, суна аса ца хууш динарг. Ша дерриге къинош юкъало цо доӀа. Кхечу риваятехь хӀокху доӀана еана: اللهم إني أستهديك لأرشد أمري аьлла. Я АллахӀ, ас доьху хьоьга со уггар дикачу белха тӀе нисве аьлла. وأعوذ بك من شر نفسي, сайн дегӀо соьга хьоьхур долу гӀонах, я сан гӀо хьоьхуш долуш долу хӀуманах, цунах ларве ахь со аьлла. Ӏазимат элира кху, العزم, اعزم لي аьлча, العزيمة عقد القلب على إمضاء الأمر. Цхьа хӀума дийр ду-кх аьлла, сацам бинчул тӀаьхьа, цу тӀехь дӀавахар ду-кх, юха а ца волуш. فإن أصل العزم هو الجد والصبر. الجد хӀуманца леррина дар ду, الصبر собаре хилар ду. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Кху элчу цигахь билгалваьккхина أولو العزم аьлла царах, и хӀунда аьлла хӀокхо тӀаьхьо эр ду вайна иза. لأرشد, الرشد هو ضد الغي. ГӀай хьо галваьлла тилавалар ду, амма рушда нисса дуьхьал дерг хьо Далла муьтӀахь хиларий, хьо дикачу хӀуманна тӀехь хиларий, нийсонна тӀехь хилар ду. أستهديك аьлча, аса хьоьга доьху со я нийсонна тӀехь нисвар аьлла. ХӀокху доӀангахь пайхамара, صلى الله عليه وسلم, амар до вайга. ХӀара амар цхьана сахьабичуьнга дина ду цо, Ӏимран бохуш волуш волу сахьабичуьнга. ХӀара хӀума деха аьлла. ТӀаккха цуьнца вайна а Ӏамийна цо иза. لأرشد أمري أو شر نفسي аьлча, فإن شر نفسي يولد الأعمال السيئة. ДегӀо гӀонаг хьоьхуш далахь, цуьнан тӀаьххье гӀо Ӏамал ю ахь боху, къинош летадо ахь боху, даккхий, кегий. واعزم لي على أرشد أمري. Ал-Ӏазима вай ма-аллара, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فإذا عزمت فتوكل على الله», аьлла. «إن الله يحب المتوكلين», аьлла. Ахь цхьана хӀуманна тӀехь сацам бахь, АллахӀ Дала тӀе болх биллахь, АллахӀ Дала Шена тӀе болх буьллуш верг веза хьуна аьлла. والعزم نوعان ю боху хӀокхо. Ӏазма, ахь цхьана хӀуманна тӀехь сацам бар, хьуна и хӀума дан лаар шина кепара ду. عزم في الدخول إلى الهدى والرشاد, цхьа нийсо йовза а лиъ, иза нийсонна тӀе хьо чу ваха лаарий, وعزم على الدوام والثبات, и нийсо йовза а йовзина, хьо иза нийсонна тӀехь нисвеллачул тӀаьхьа, хьо цигахь юха ца волуш, даиманна цу тӀехь хиларий. И шиъ а чулоцуш ду хӀокхахь Ӏазимат аьлча. والانتقال من حال إلى حال أكمل منها، ولهذا سمى الله خواص الرسل أولي العزم. Цундела аьлла ду боху, أولو العزم من الرسل аьлча, и шиъ а хьал цаьргахь хилла дера. Уьш даиманна иза нийсонна тӀехь хилла дера. ЦӀа а боьхха уьш цу нийсонна тӀера боцу дера, аьлла ду царах أولو العزم من الرسل аьлла. فإن عون الله تعالى للعبد على قدر قوة عزيمته وضعفها. АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, и санна долуш долу хӀуманна тӀехь гӀо оьшу вайна. Яла гӀертар, гӀо оьшу вайна. Цундела вай АллахӀ Деле даиманна гӀо доьху вай, мел лууш долуш долу хӀуманна тӀехь. АллахӀ Дала хьуна аьтто ца бича далуш дац цхьа хӀума а. اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت وما أخطأت وما عمدت أو عمدت وما علمت وما جهلت аьлла. Я АллахӀ, гечдехьа ахь суна ас къайладинарг, гуш динарг, ца хууш динарг, хууш динарг, ша дерриге а. ХӀокху доӀангахь АллахӀ Деле гечдар дехар, магӀфират бохург, вай ма-аллара, ахь дина долуш долу къинош АллахӀ Дала хьулдина, уьш гӀар ца дохуш, хьуна гечдина, цунах долуш долу и къа хьуна хир доцуш дӀадайар ду. АллахӀ Дала массо а хӀуманна гечдойла вайна. اللهم إني أستهديك элира вай хӀокхахь, ас нийсо йоьху хьоьга аьлча, хӀидаят вай хьалха дийцам дийцина, иза шина дийа екъалуш ю. ХӀидаят нийсо ю-кх. Хидаяту рушд ю иза, хидаяту тавфикъ ю иза. Хидаяту рушд ау хидаяту далалати вал иршад аьлчи, иза пайхамарша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къомега, вайга, вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакховдийнарг ю. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, некъа тӀе нисдина вай, я дика неӀ, я вон неӀ аьлла. И дика неӀ, я вон неӀ вайна бовзийтинарг вайна пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إنك لتهدي إلى صراط مستقيم, АллахӀ Дала аьлла дера. Баккъала нийса новкъа тӀе нисво-кх ахь боху. Амма хидаяту тавфикъ, и нийсо хьан даг чохь сацар, иза АллахӀе хьан ду. Хидаяту тавфикъ олу цунах. إنك لا تهدي من أحببت, аьлла Дала. Хьоьга хьайна дукха везарг нислур вац хьуна аьлла. Кхузахь вуьйцуш верг Абу ТӀалиб ву. Абу ТӀалиб пайхамар деваша ву. Пайхамарна гӀоьнча хилла, пайхамарна гӀо деш, пайхамар ларвеш, даиманна цунна дӀахӀоьттина, дика гӀоьнча хилла иза. Делахь иймане ца вогӀуш велла-кх иза. Бусалба дине ца вогӀуш велла-кх иза. Пайхамарна и ван лууш, даиманна цуьнга и вола бохуш, шахӀадат даладе бохуш, и шахӀадат ца далош велла иза. إنك لا تهدي боху дан, хьоьга хьайна дукха везарг нислур вац хьуна. ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Делахь АллахӀа шена луург нисво аьлча, и нийсо даг чу йиллар иза АллахӀ Делегахь ду, субхьанаху ва таӀала. Салихь пайхамар цу къам дуьйцучу хенахь: وأما ثمود فهديناهم ولكن استحبوا العمى على الهدى. Самуд къам فهديناهم аьлча, нисдира оха аьлча, и нийсо дӀайовзийтар бохург ду. Делахь цара и нийсо Ӏаддитан бӀаьрзе хиларх хьахержара. И нийсо дӀайовзийтар, дӀаалар пайхамаршкахь ду, пайхамар тӀаьхьабаьхкинчаьргахь ду, вайгахь массаьргахь ду, хӀара ду хьуна нийсаниг аьлла дӀадовзийтар. Амма и нийсонна тӀехь такхина дӀавуьгур вац вайга цхьаьнгге, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ша къинхетам бина, иза нийсонна тӀехь цунна аьтто ца бахь. Делахь хьан олучу хенахь и нисвала лууш, даггара а олуш, хаза а олуш, и кхетар вац те бохуш, некъаш лоьхуш ала дезаш ду иза, амма со аьллачхьана веллера аьлла, Ӏад ца вуьтуш. Я ас хьоьга элира, делахь хьо нис ца велара, روح إلى جهنم فبئس المصير, хӀинца жоьжахати тӀе гӀо хьо, хьан верза меттиг гӀо, гӀо йогӀун аьлчи, нийса хир дац вай. Вай карахь яц, я жоьжахати яц, я ялсамани яц, вай вогӀуш вац цхьа а, я жоьжахати, я ялсамани, АллахӀ Дала вогӀуш ву. Делахь вайна, вай санна болуш болу, вай гондахь болуш болу вежаршна, йижаршна лаа дезарг, уьш ялсамане баха лаа деза вайна, тӀаккха и нийсо дӀаала еза вай цаьрга. Вай ницкъ кхочу барамехь, уьш кхета а лууш, уьш цу тӀехь нисбала а лууш. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай Ша деллиге. Дала диканца бекхам бойла.